Acá estamos justo en un sector muy cerca para que ustedes puedan disfrutar de unos senderos que nos va a llevar al bosque encantado de Mimbres. Tal vez podamos encontrar con algunos duendes que nos están esperando, contentos porque nosotros respetamos la naturaleza y la queremos, o el sendero al río, o el sendero a la orilla del lago. Son senderos de dificultad baja, fase accesible, se puede hacer autoguiado, quiere decir que pueden venir solos, están todos invitados. Por el momento está abierto por la tarde, los fines de semana, acceso gratis. Bueno, la idea es que ustedes puedan disfrutar y tomar unos mates, o simplemente sacar fotos, o venir a pintar. Bueno, lo interesante de todo esto es poder encontrarse con la naturaleza y encontrarse con uno mismo y esas emociones que nos trae para disfrutar de nuestra alma, y los invito, es interesante. ¿Nos acompaña? Vamos a ver qué pasa. La idea es que ahora vamos a ingresar a unos senderos que le llamamos el sendero del bosque encantado. En realidad son varios senderos, uno que va al río, otro que va al lago, a la orilla del lago, y otro que va al bosque, que es muy interesante para conocerlo. Allá tenemos unos mimbres púrpuras que son jovencitos, o sea, son tipo arbustos, y tienen ese color así tipo bordó, ese tipo color colorado fuerte, y realmente se llaman así, mimbres púrpura. Y entonces da el contraste con el amarillo, el verde y el fondo de los pinos. Es una zona muy linda para sentarse y dedicarse a pintar. Ahora los invito para que conozcan el sendero. Bueno, acá tenemos un sendero. En realidad estos senderos son de dificultad baja, es decir, está accesible para toda la gente. Y es de un recorrido corto, depende de para dónde va el sendero, puede ser 20 metros, 50 metros, 100 metros, depende del bosque hasta donde queramos internarnos. Ahora vamos a ingresar al sendero del bosque encantado de Mimbres, que son centenarios, o sea, tienen una energía impresionante. Bueno, lo que ustedes están viendo acá es nada más y nada menos que el río de Potrero de los Funes, que tiene esa particularidad que baja el agua de la sierra, se pierde en algunos lugares, va en forma subterránea, sale en otros lugares, acá se vuelve a perder, y más allá, llegando al lago, vamos a ver que vuelve a brotar el río. Es interesante, lógico, en esta época que ha llovido, que llueve poco, si no en el verano, viene mucha agua por acá. Y lindo para sacar fotos. Bueno, esto es el hombre, ¿no? Los hombres que viven y hacen daño, dejan basura y no se lleva toda la basura de vuelta. Acá no tenemos basurero, entonces le recomendamos a la gente que se lo lleve de vuelta. Lo importante de esto es que acá no se permiten ni motos ni cuatriciclos, nada de combustión y menos que hagan ruido. Sí se permite peatones
senderismo y bicicleta, o sea, senderos para las bicicletas que puedan cuidar todo el sistema. Acá nos desviamos del sendero, seguimos por el bosque encantado, pero en esta época del año podemos llegar a los pantanos, porque como baja el nivel de la cota del dique, entonces se puede llegar hasta lugares que en el verano no lo podemos hacer. Y ahí vemos los pantanos y lugares donde están todas las catas, loros y diferentes aves. El río de Potrero de los Funes, que nace ahí arriba en las sierras, es alimentado por el río de los Molles. Desde ese lugar llega, cruza todo el pueblo hasta llega y desemboca acá en el lago, ¿no? Que antiguamente no había lago. Antes que llegaran las familias Muñoz y los Funes, no existía el lago y tenías una especie de potrero enorme, como una cancha de golf vendría siendo, que los Funes utilizaban para criar animales y pastar en este lugar. Eso que está filmando es la India dormida. Más al atardecer, cuando ya se pone el sol, se alcanza un poco a divisar que tiene la naricita allá, tiene la frente, está mirando hacia arriba, tiene el cuello, bueno, los pechos y tiene las rodillas y los pies. Hay una leyenda, donde existía una guerra constante entre dos tribus, la del otro lado y la de este lado. Esas tribus que se peleaban constantemente, era una guerra eterna, hasta que el hijo del cacique de una de las tribus con la hija del cacique de la otra tribu se juntaban allá arriba porque se habían enamorado. Pero el cacique, padre de la India, los descubre y entonces lo mata al indio. Ella, por angustia, tristeza, se va arriba del cerro y se deja morir. Por eso se llama la India dormida. Fíjense a la derecha que hace como una bajada, ¿lo ven? En la cabeza de la India, hacia abajo, que un poco molesta el sol, está el Cerro Chato. Y vendría siendo como el cono, o digamos el sombrerito de la Pachamama, y detrás del Cerro Chato está el vallecito, donde está las cuevas de los indios. Ahí es donde mayor avistaje de ovnis se han visto que han venido a aterrizar. Para otra oportunidad lo vamos a llevar a ese lugar.